Toraiyóre hái fariyum né ze náki no fariyum ze, ekká gorí one hoi aibo bóli, incállah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiánttu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tañr masalar khulasa óiye de, tañr nuwa kura kine enne misiri kura, ettu tinna mori giyé goi. Et mori giyé de, mori giyé de kura unore zobe gorí ore, ehón nan ki halal óibo kiyólla, ehón kini aní ore góror mazé aiccé deri, ere ainde ainde mori giyé dóro na. Toi íba tohón edún deri no moijjé de. Toi íba zobe gorí ore hái faribo né, fusár loddo. Coran jaiz né? Añí onorar muntú añár bái sualor juwab loi hádir, وأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. Hé masala yiánor mazé, awwalan, ó bái, añár sail bái, one kissú hái háiyore masala fusár lor, Kuran hádisor hotá, one Kuranor hotá no hoileyo, hádisor hotá no hoileyo, kintu Kuran hádis loiyore to juwab diya foribo hono sualore. Te one ehtemamor sáte hámaha onottún Kuran hádise zendilla hoiye, endilla gorí onottún sola foredde, soilte mone hoódde hotá yián onor hotár tara no buzér. Onottún obohela fa giyé, ehtemam fa no za. Te one ki hodin hái háiyore, zala zalaiyore dase one hotá hoór. Te one ki thaim no hodin sual goríbolla? 24 góntar mazé ebbare ekkán minit, der minit, onottú thaim nai de sual goríbolla. Te añára Kuran hádisor muhábbot zodi añárattú no tákile, ehtemam zodi no tákile, tóile añára ki ore gan bazar dinore ehtemam goittám hoódde na? Zeçé galagali gorér, zeçé dase córiyotor hélaf ham ór, buijjó né hotá? Mela cóbar mazé gan der, dum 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 gorí ore, usor dum, usor doin, duniyadari fári fele fán gorí ore, iín gom lawa. Eçé Kuran hádisor hotá hoódde etolla bóli ore onottún kissú hái háiyore zala zala dase sual gora forer, yián to añí buzí di no fari re bái. Onore hoón mani bekkúnore hoiddé. Eçé mojmar mazé zedún asé bekkúnore hoiddé, onore háliga no. Ze abar one háliga buziba. Kuran hádisor hotá fusár loibar cót, masala masail fusár loibar cót, ehtemamor sáte hono usor do zagat no, yani cánti zagat hái táiyore itminanor sáte sual goriba. Hodún maincé fan hái háiyore sual gore. Iín Kuran hádisor mani ehanot, ó báiyain ókkol. Añár wujhat nozor, onora zeén buziba zogói. Albatta onor sualor juwab. Accá, giya ki? One hoódde ki mori giyé goi. Ar mori giyé goi íba zobe ká gora fore? Zobe háre gora fore de? Ziba ziyata asé íbare no né? One sual goijjó, one buzó. Ar one hoódde ki mori giyé de, tinno mori giyé goi. Bazarottú ainte ainte. Te ú mori giyé goi abar zobe ká gora forer? Zodi jaiz óile dur mazé hái felo. Buijjó né hotá ki? One hoódde ki mori giyé goi. Zodi ziyata táito, bái, eto dor forar, mori zaibo óilla, sakarat aiccé, to onore ekkán hotá hoitam. Yá to mori giyé goi, ar mori giyé de íbar zobe gora no foretto. Zobe lofz ziba asé íba, ziyatare zobe gora fore de. Ziyatar uore etlak de, lofz zobh íba. Zobh cobdo íba ziyatar uore etlak de, morar uore no. One hoódde ki mori giyé goi, ar íbare zobe gora no foretto. Ar zobe zodi gori no foretto, halal kiyólla óibo? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير." Saya. Nasse kot'i dara sabit. Ziba mori giyé goi, ar cóor gusto, ar hún, dome masfú ziba asé íba haram ummotolla, jaiz nai. Kuranor dara sabit. Zette mori giyé de, mora zette, moijjé zette hoó zar, íballa zobe nai, íba halal nai, íba haram. Ebbere 2 minit ógge mori baade, ebbere 1 minit ógge mori baade, íba haram, íba jaiz nai, íbar zobe gora no za. Há, albatta, íba dor forar moribálla. E thaimor mazé zobe goille, incállah, íbare morar etlak gora no za. Allahumma íba jaiz óibo, hono osubida nai, kiyólla mori no za íba. Moitto saádde. Tóile zehetu mori giyé goi, íballa zobe nai, zobe no táile jaiz nai, haram. Nasse kot'i dara sabit. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.